sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Maminsan pay, kablaawan da kayo manen iti naragsak nga ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Gilbert. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maayatanak unay kadagiti drama nga ingkay ipatpatangatang ditoy YouTube. Ket nakairwamak meten ti agdengeg nukas jay nga agururayak kadagiti pasahero. Siak ni Gilbert manipod probinsya ti San Fernando, La Union. Nasapaak anabalo gapu iti pannakatay ti asawa ken anak ko. Manipod idi arak ti nagbalin adanom ko iti inaldaw. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Gilbert! Bumangon ka ditan. Nakasaganan ti pamigatan. Nagluto ak iti sinigang akar ni ti babaw. Sakit ti ulo. Kasano kat nabarbartek ka manen anagawid iti rabi. Ay na, kaano aya asar dengam ti arak anak ko. Inton kuan agsakit ka iti kastangar aramidam. Nabaybay ampayan ti trabaho gapu iti kaiinom mo. Baybayan na ko malang. Amuyawat nga isulangan ti liwliwak. Isulang ti makaikat iti sakit na marikliknak. Anak, duan atawan manipod natay dagiti aginam. Aklunum ko man tinapasamak kadakwada. Dahil tangarod ti parikot. Gamin, aging gaita. Diyak pailang kabailan nga klunan ti amin nanang. Iswa ka sa pulak ti arak. Tapno malipatak. Ure pagbiit lang nga kanito. Iswa pa nga siya. May bayandak lang. Ayos ah! Champion ti pulutan nga inlutom pare. Naimas man ang tiagsyat no kastroy lang. Agad siyempre mata pare Franco. Sana naimas na ginom. No sana naimas ti pulutan. Sana ya. Dahita agad ti makagapo. No apay asika ti paborito akainuman pare Gilbert. Kitag cheers na nga roda na pare. Cheers pare. Huh! Naimas ah! Awan kayang pards. Imbag man tadi na kaungungtan ni Nana Norma. Anya saan? Kat no inaldaw to pa'y asirmunan nak. Ha? Anya nga iti mabalin na. Urnong ko matigat gatang ko iti arak. Kasano no maibos ti kwartan pards? Makamuditan pare. Kan may sa arak lang ti solusyon. Tapno malipatak ti parikot ko. Pare Gilbert. Kuha pare. Saan man kiti aday ita ti pagsaritan ta. Ti importante ita. Ket adda inuman. Ken adda na imas apulutan ta. Naimbag nga oras mo, Mari Norma. Nay, si kamot gayam pare Erneng.
Nakapasyal ka. Ay, adda ka din ni Gilbert. Ay na, nakaturog pa ilaang paray. Katno parba ang unan iti simangpad. Apay ka day. Anya ti kasapulam kan ko na para irnay. Adda nga min kagagatang ko, Adjip Maray. Ni Gilbert kumati pangitalkak. Isuti kayat ko ang mga manihaw. Ay na, nagsaya at ano kasta paray. Amom no siya klaang ti masurot. Kayat ko launay nga agtrabaho kumamanan ni Gilbert. Manipod nga min idinatay ti asawa kan anak na. Naawanan mo't iti ganas nga agtrabaho. Nabaybayan na ti trabaho na. Aging nga inikat da. Ay, kastaya Maray. Wan paray. Tilaangan pa naging inom na iti arak tas asikaswan na. Ay, sayang nga rodano kasta Maray. Sapay isuti kayat ko apang italkan iti jeep kaw. Amok nga minanasing pet kan mapagtalkan ang taon ni Gilbert. Masaya nga nakbat nga road paray. Ay, jak amuno kasano nga isublik ti sigud a kababalin na. Ti sigud a kinaragsak na. Panagkunak ket jak met agkurkurang iti pamagbagakan kwa na. Kasula mo sa duda nga gamit Anya nga tanah iturog iti masungan awiting sida. Sigurado masinga kemana ni nanang iti panat. Turog na agawid ang ita. Adamot ngamin susik. Agam na apa nga ururayan na pala di isasangpat ko. Makamu dito. Iturog ko dito yan. Aba gusto. Ada karton. Isunti ap-ap-wap. Pagindakap. Manang Alexis. Malamilak unay. Adda nga minggurigor mo, Jeremy. Dito. Ato'y si Kanti Manulas Adaw dito'y bingit nagpupis na ante tela. kariton. Timbaglaang amang papudot ka. Ayan nga tandag iti dadakal dagiti ang ubing. Sige natin. Malaming ako. Sana balik. Sumagmamanulangan nga oras. Ano kasta? Lumawagan. Makagatang ako Ada dito sakit agas ti ko. kabsat na. Tinasat asit di man. Basang! Andag iti dadakal yo. Ay, kuha tata. Abay nga, adita kay kariton namat maturog. Awan nga minan dagiti dadakkel mi. Ulila kamin adamang tata. Pangaasi yo. Sanda kami kumapaikatan dito eh. Tapno makaturog ana sayang at tikabsat ko. Adda nga min gorigor na. Ako basa. Sumurot kayo kanya kijay balay. Ijay kayon balay maturog ha. Kentap no makainom iti agas ti kapsat mo. Adanin nanang ko ijay. Kad isuti mga sikaso kada kayo, wen? Di kag doon nagbasang. Saan na ka managdagdagas? Nakainom maklaang. Good morning, Lola Norma. Uncle Gilbert. Day, nasapa ka nagring ni Jeremy ngay. Adapay gurigor na? Awanan, Uncle. Nakaturog pa'y ni ading ko. Bay ampay laang amaturo basang. Tapno mabawi na tipig sana. Mala, umay kan tagigiddan tayon amangan. Maudin jay adim. Buwan nga paiso, Alexis. Ala, agtugawan, tamangan tayon. Antay, naimas da ito, tapsilog. Oh. Tapa, ken, itlog. Wow! Data. Nagimasan nga agpaiso, Uncle. Nagbanglo ti angot na. Mala, mangan kan. Kaduam ti mangan, wan. Agyaman ak, Uncle. Amoyo, itaak laang manen ang makapangan iti kastoy.
Di ka agdanag, Alexis, basang. Manipod ita, kanayon kan amakaraman iti kasta. Manipod ngamin idinatay dananang kantatang. Nagkatang-katang kamin iti kalkalsada. Agpalpalimos kami, tapno adda kanan ni. Awan ka diti kabagyan, nagiti dadakkel nyo? Mabalin nyo apagyanan? Awan, Uncle Gilbert. Awan mo't na am mo mi akakabsat dagiti dadakkel mi. Ay, undayam. Agyaman kami unay iti tulong yu kada kami Uncle. Gapo kada kayo. Nagimbag adagos ti gurigor ni Jeremy. No awan pag naidan nyo, mabalin nyo matag na dito balay. Total, dudua kami lang mat kaninanang. Kababain mo't kada kayo, Uncle. Awan tirong ba nga pagbayanan nyo, Alexis? Naragsak kami kaninanang amang kadwa kada kayo. Nangro na kanya. Pudno ti ko na ni Uncle mo Gilbert, apo. Manipod ngamin idinatay ti asawa kan anak na. Nagbalinan analiday da ito abalay. Isa pa karagsakan mi unay no dito ikayon nga agnaed. Kaya't mo ngay maniho ti kabarbaro a jeep ko kunam Gilbert. Uwan ko Ninong Erning. Adda ngamin ka aruba na kaibaga. Ngagbirbiro ka kano iti driver. Kinapudno na. Napanak iti balayo iti napanalawas. Si kamit na talaga iti kayat ko ang mangimaniho iti dayjay. Ninong? Sigon ka ni Mari Norma. Kanayon ka kano ang mapuy-puyatan. Gapo iti panagin inom mo. Nabaybayam pa'y gayam ti trabaho. Isungay nikat da ka. Kuaninang, saan itan? Kasapulak ngamin una yung tiyagtrabaho. Laat sa dayta pa nagbaliw mo Ako Ninong. Ada ngamin doang ubing ita iji balay. Ket sigon ka na ko Ulila na ademang Ninong. Kaya't ko ida tulungan. Tapno maadaan da itinasaya at amasakmayan. Ay, napintas da ita planong barok. Malala, si Kati, mangimaniho iti kabarbaro a jeep ko. Italakokan ka, Gilbert. May bagabigat mo, Nana Norma. Oh, Franco, si kamot gayam. Nakapasyar kamat baro. Ada kanini pare Gilbert. Ang dualawas nga mina, nasan kami nagkit-kita na. Apay, ada ka di sakit na? Awan mo't barok. Manipod ita, saan mo una yan makita kan makainuman ni Gilbert. Gaputa ipaspasada ng tijip ni pare Erning. Lukas na, agtrab-trabaho manan ni pare Gilbert, Nana? Wan barok. Nagsublin iti sigot ti anak ko. Nagsublin ti kinaragsak na manipod idinaamam muna dagiti agkabsat nga Alexis kan Jeremy. Lukas na, intuloy natin ang ampun kadagiti nga agkabsat. Kahit imanamong kayo mat, Nana. Ay sus, naalala kayo lang iti pakpakan ninyo, Nana. Franco baro, ulilan ademang dagiti nga ubing. Panagkunakit saan mat adakas ti tumulong kadagiti agkasapulan. Ay na, Nana Norma. Mangtid lang iti konsumisyon dagiti nga ubing iti pagtangan nyo. Ay saan baro, kinapudno na. Nagbalin manen anaragsak ti pagtaangan mi, idi simmang putda dito'y balay. Kati anak ko, nagsublin iti sigod ti gaganay kayan na. Ammom baraw, panagrek na ket talaga asagot ti namarswa kada kami da Alexis ken Jeremy. Anday ta, nalpastan alininisan ti balay manang. Ading ko, ay na, makabanugmat.
Nagpintas akitain ti balay analinis ken naurnos. Nagpipintas dagiti masitas ni Lola Norma. Sanaya. Wen nga rod ading, iso ti sumarunong aramidan ta. Kalpasan amaruutan ta, sibugan tan tumitan. Manang? Mm. Sapay la ko ma. Tas anda ta napapanawon dito yung Uncle Gilbert kan Lola Norma niya. Wen nga rod ading ko. Jakon kaya tagsubli iti kalsada nga katang-katang. Iso nga agsingsing tawan. Aggaget na. Parag sakin ta da Uncle ken Lola. Itikas na. Saan datan apapanawon dito'y balayda. Un manang. Kan siyempre, kanayon tang agkararag ka ni Papa Jesus. O, adda kagaya mon, Gilbert, anak ko. Nasapa kamot anagawin. Un nanang. Ne, nagadumot ang tiawit mo. Adtoy. Para kada kayo, timay sa asupot nanang. Ni ay. Anya ngay da ito anak ko. Kitaan nyo nanang. Wow! Ay na, nagpintasin adaster da ito anak ko. Ay na, nagpintas. Agyaman na ka, anak ko. Awan na nyaman na nanang. Amin tayo, kat ada para kada tayo. Adamot ginatang ko ang t-shirt ko. Da ito yo. Dagito yung mat, para kada Alexis kan Jeremy. Talaga anaya si Degan tirik nam kadagiti agkabsat anak ko. Uwan nga rin nanang. Nagsisingput da ngamin. Kan naggagagad da. Sanda na rigat ngay patag. Husto ka anak. Nangag ko pa'y ngarod ti kararag da iti na minsan. Anya tinangag yun nanang. Kid-kid dawan da iti Diyos. Asapay kumata saan ta ida apapanawon dito'y balay. Uncle Gilbert, kuna ni Lola Norma, adda ka ni ibagayo kada kami kini Jeremy. Wen. Ala, magtugaw kayo. Anya ti bagayo kada kami, Uncle Gilbert. Papanawon da kami ka din, Uncle. Saan ko ma, Uncle? Naragsak kami ngaminan ditoy. Kan nasursuro da kayo nga ipatag ka ni Lola Norma. Saan min ang kaya tagsubling agkatang-katang iti kalsada, Uncle? Gapo kada kayo. Nadaan kami manan iti baro a pamilya. Uncle Gilbert, saan da kami kuman apapanawon? Uray da kami amin ng tagtrabaho dito balayo. Okay lang. Basta saan da kami kumaapapanawon. Kanayon kami ngagbalin na natulnog kada kayo ka ni Lola. Agsingsingpot kan aggagagat kami, Uncle. Bayanda kami kumamang kadwa kada kayo. Awan mo timbagak apapanawan kayo dito balay kahit. Ha? Kaya't kayo makasarita. Gaputa kaya't kung ay baga. Ngayon ton bigat mo't lang. Kuyugan kayo amapan agin roll. Ha? Agpaiso, Uncle Gilbert? Putno ka di, Uncle? Wen. Iso, di kayo nagliday, Wen. Agyaman kami unay, Uncle Gilbert. Thank you, Uncle. Amuyo. Manipod dimtang kayo itibiyag mi ka ni nanang. Nagbalinak mo tayo na naragsak. Da kayo nga kamsa tinang kumpleto manan itibiyag ko. Ikarik. Igayid ko dagsapol para iti panagadalyo. Ikarik, Uncle Gilbert. Agadal kami anasaya at kiniading ko. Kit saan kayon tong agbabawi iti panang tulong yo kada kami. Promise, Uncle Gilbert. Ipatagda kayo. Kasi iti panang ipatagyumat kada kami ngagkabsat. Agadal kami anaimbag. Tapno makasubad kami kada kayo. Aywanan da kayon to. Aginggat tong palbiag mi, Uncle.
Maragsakanak amang ibaga nga tinungpal dagiti ubing ti karida. Saan da kami nga inikan iti sakit ti ulo kaninanang kabayatan ti panagadalda agingga anak katorpos da. Ragsak ken baligi ti insagot da kada kami. Ita agpadadan nga adda natalged at trabaho na. Kinapudno na kayat dakpayan a pagsardangan iti panagmanmanehok. Isuda kanon ti makaammo kadagiti paggastusan mi kaninanang. Ngem kinunak nga agurnong dakit di para iti buklandan to a pamilya. Ngamin napigsaak paymet nga agbirok para iti kasapulan mi kaninanang. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, Gilbert. Ken ka pagayam, Gilbert. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag. Ngam amin abanag ket adarason no apay a mapasamak. Napukaw mo man dagiti aginam, ngam inpaayan da kayo met iti dua nga ubing, nga isu ita ti makagapo ti ragsak ken baligi ti biag mo. Alakastan pagayam, Gilbert, ket pagyamanak unay, tiing ka panagsurat ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.